Well, Joey, kas chairman iti committee anlos at pampanday linteg, iti iling pinili. Adumet na iti na ipaspasaming or ordinansa na para iti pagsayatan dagiti kakailyam mi. Kas namet kadagiti resolutions, aming konsehales, iti ito nga ili adan apo iti na ipasa nga ordinansa, yung kas namet iti resolutions. Kadwanan na nga resolutions ngayon kami impaspasa. Kahit ang pagamutay metan Joey, di kita intayo dumawat, kada kita pong sa senador, kaya iti ipondo para iti pagsayatan, iti barbarangay, iti liming pinilikat sapay. Kumata da kita nga resolutions nga in kami impaspasa, in-submit ka dito opisina, dito po nga sa senador tayo, kat sapay kumata mapatganda. Kastamit ka dito ordinances tayo, tunggal konsehal, Joey, adan iti napanday na nga ordinansa. Tababayan iti pinangidaulo ni Apo Vice Mayor, ni Apo Mayo, dapat Apo nga adda may pasaming resolutions and ordinances in every quarter. So, that's an order from the presiding officer. Kit narigat met apo no haming hala orehan na met kadingay order ta kanayong very cooperative dagiti apo nga Sangguniang Bayan. Very cooperative po na Joey ta numampayhan nga ang kami nga naggapu iti sang kamay sa unumay sa nga partido. Adaan kami iti kanya-kanya committees iti Sangguniang Bayan. Very cooperative take ko natayon every session kanayon kami agatendar iti sessions mi iti kada Lunes. Kastamat ang agkangkanda kami pa iti sessions mi out of town session ti every quarter. Tamo iti kasta idarok mi apo at servisyo mi pinag-session iti mapili mi nga barangay nga papanan pag-session. Actually kaya ito nga bulan iti pet sa 28 in kami out of town session kit tinapili may apo nga pag out of town session kit iso iti barangay Guanga. So ken kastamit Joey nga dagiti apo nga Sangguniang Bayan kanayon mo ida po nga makita nga dada iti opisina iti Sangguniang Bayan. Thank you so, sir. Adda iti mapumpuna nga unity. When Joey, eta ti kinagpaisuanan na adda ti sang kamay pinagmaymaysa iti Sangguniang Bayan iti iling nga pinili adda iti unity na ta numampay adda naaramid nga iumay iti Sangguniang Bayan iti nga aldaw dito yung opisina tamo iti kas agbaling nga officers of the day ngam ti mapaspasamag Apo Joey ket urehan nga officers of the day ti may nga Sangguniang Bayan adaltad toy opisina po iso nga dagiti apo nga kakailyam mi nakaragagsak da ta anytime of the day madanon da apo dalat ta madanon da nga konsehal iditoy opisina mi kastamet apo nga dangdanggayan ni Apo Vice Mayor amuyo apo ket kanayo nga dadtoy narigat no anti kadwa ti maysa nga presiding officer. Sir, kas chairman ti committee on laws kasano iting kay panang suporta ti kalikagom ti chief executive nga dagitoy ket maaramid nga para ti pagsayatan ti Cebu Bukel nga ila pinili Ilocos Norte, sir. Well, kas chairman ti committee on laws anyaman nga ganwat ti local chief executive ni Apo Mayor Romel labasan para iti pagsayatan dagiti kailyam mi dito iling pinili sindadaan kami apo dito legislative body nga mangipasa iti anyamang resolusyon mo ni ordinansa para iti pagsayatan iti dagiti kakailyam mi tasangsang kamay sa kami nga rod dito Joey executive and legislative body sang kamay sa apo talagang united as one dito executive ken legislative dito iling pinili.